Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 29, versikulo 6. Masilwan dagiti managdakdakes kadagiti basbasol damatlaeng. Ngem naragsak kan siwawaya dagiti nalintag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Makoy, ingka man kita anja inaladan ni Jojo ang masakupan ti dagata. Kunamlan asino ang nagalad, kat saan namot ako kwa day daga. Tiawanan ba inakapsat ko? Ingka alaan dya bunang tatagbatag-batat dya alad nga naramid na. Wen, nasayaat day ta. Nukas pangarigan lumaban, dang Ramon, tapno mabukudam amin at tinawid jo adaga. Bakal daw tan Lolita, nakaluto akon. Wan, Jojo, si ka pa yan tinagluto. Idinto ta na bambanog ka nagalad iti arubayan. Okay lang, bakit? Sa anak mo ta nabanog ang nagalad. Kaya't kung amin na maaladan dyan masakupan ti dagata. Taimbagla pagkalatkatan dyan mulak aparya. Nasaya at na panunot mo rayta, Jojo. Ha? Oh, anya din nakitam di tatawa. Ni Manong Makoy. Tagtagbatan na mo tang dyan alad nga inaramid mo. Anya? Ay sus, dinadaan lang dyan ka-aramid nga alad iti arubayan. Manong Makoy, anya ka din ter aramidam. Dinadaal mo mutan ti alad ko. Awanan ka itibain, Jojo. Ah? Kukwam ayati daga nga inaladam. Masakupan pala ti dagak daytoy. Anya? Impatawid day di tatang kananang daytoy adaga kanyak, Manong Makoy. Saan mo apakibiyangan daytoy adaga? Gaputa siyak ti inauna. Dakdakkel ti karbengak iti daytoy adaga. Naawatam? Manong, sakbay anatay dagiti dadakkel ta. Imbilin da nga dapaset ko iti daytoy adaga. Siya kun ti mangibagbagaken ka, Jojo. Awan ti paset mo iti daytoy adaga. Ti amukla ang ako kwam adaga. Kadya nagpatakdiran iti balayaw. Anya? No ipilit mo pa lang adda paset mo iti daytoy adaga. Dangran kan! Saan ang nasaya at tinaramid kan ka ni Makoy akabsat mo, Jojo? Siyak man ti makisarita kan ko na. Saanan ang tisuling? Ang mga nuad adda nga agpungtot kanyak ni Manong Makoy. Kabsat ko day di amayo. Iso nga dakar bengak amang bagbaga kada kayo nga agkabsat. Auntie? Kabailan nakapayan adangran kapulaang itinagbasit apasat ti daga. Agom iti sani ko da ichay akabsat mo. Baybayamon, auntie. Jaket nga agapa kami kani Manong Makoy gapulang iti daga. Nagsimpot ka kit di ah. No sabali la atao. Amangan no nagtinagbatdan. Imbagkit di tanalapdak ti bagik. No siyak ti makapungtot. Jak bigbigan akabsat ko ni Jojo. Dakdakkel nga amang ti karbeng am kadagiti tinawid jo adaga. Gaputa si kati inauna. Talagamat. Dua kami laang agkabsat ka ni Jojo. Tilaang nakapatakderan ti balay dati kukwa na adaga. No kayat namat alumawa ti paraangan na. Pukanan na dagiti puon ti mangga iti likod ti balay da. Mabiit man laang. Ipalubos mo apukanan na dagiti puon ti mangga ijay likod ti balay da? Katuan Tamasakupan mo ti dagana dayjay apuon ti mangga. Ay, no siyak ti si Kamakoy. Saan ko nga ipalubos apukanan na dagiti puon ti mangga? Ha? Anya ti kayat mo asawan, parlay. No agbuo nga dagiti mangga, alaam amin dagiti bunga na. Isupay nga ilako ta. Ha? Un nga agpaiso. Mayat deta na panunot mo. No agriri ni Jojo, di ibagam asika tinagmula ka dagiti amangga. Ha? Agpanunot ka na imbag Makoy. Jay pagsayaatan ta ti panunutem. Nang runa ket agsabsabungan dagiti amangga. Ammo, Tata Esteban. Kaaruba kalaeng. Sungawan ti karbengam amang sitar kanyak. Noon niya tirumbang nga aramidag iti dagak. Win
Gimaladam mo ti dalan mi nga agturong iji kalsada. Sa dino nga iti pagnanmay. Saan kun aparikot dayta, Tata Esteban? Basta aladak daytoy adalan. Gaputa kukwak daytoy adaga. Nagalasan ti ugalim a kaaruba. Impalubos day di tatang mo apag naan ti tao. Daytoy apasat ti dagayaw. Idi dayta, Tata. Sabali itan. Gaputa siya kon tinagtawid iti daytoy apasat ti daga. Manipod ita, awanan ti magna ditoy, gaputa alada kon. Makamo kayon nga agbirok iti sabali apag nanyo. Ay unay kamatan, Makoy. No kayat yumat, Tata Esteban. Dito mayab kayo laangan, tapno makadanon kayo iti papananyo. Saan nyo nga amo ti makikaruba, Makoy? Perli. Awanan ti pagnaan mi amapan ijay kalsada. Ante Suling, saan yung nga ibaga dayta? Gaputa mabalin yumat amag na ije kataltalunan. Damat nalawa at tambak ang mabalin yu apagnaan. Saan ka de? Agpaiso ti bagbaga ti asawak, Auntie Suling. Adayon day di apagnaan. Nang runa kada kami anataenganen. Mabannog kami amagna. Anusan yu Auntie Suling? Awan mo't lang maaramidan yun. Gaputa na alada nun, jay dalan nga agturong ije kalsada. Managing bubukod kayo nga ag-asawa. Day talapag sayaatan niyo ti pampanunutin niyo. Pumanaw kakit din si Kaabakat. Awan ser-serbi ti bagbagam. Gaputa uray anya ti aramidan nyo. Saan min alukatan pa'y tinalpasan anaaladan. Saan kalat ako man anapan nakisarita kadakwada, Auntie Suling? Nagalas ti panagsasao ni Perli anay kamkamang. Kunamlan iso ti akin kuko iti daga. Auntie? Isumatan ti ad-adda makisarsarita kanya. Imbes kumaanima ko'y akabsat mo. Talaga anaalas ti ugali day jay nga ipag ko, Auntie. Kung kontrolin na pa yan ni Manong Makoy. Agpadada na alas ti ugali na. Agom kan managing bubukod da. Kaguran ni Apo Diyos ti tao agamrod kun napaidam. Iso abaybay amon ti kabsat mo. Liklikam laengen. Iti kasta, saan kayon nga agsubang? Diyak ti makisubang ka ni Manong Makoy. Sana bale, tadamat bukod ta pagtangan. Natalged, ken nawaya talat tangag dakiwas. Husto ka, Jojo. Ti tao anasingpat kan agar-aramid iti nasayaat, nawayalat ta ang makapagdakiwas. Awan ti makaguram akaaruba. Lolita. Pakawanan talatan ti kabsat mo. Kaputa di na ammo ti ar-aramiden na. Nay, nagaduti bunga dagiti manggam Jujaw. Ilakom to amin dagita, tapno adda kwartayaw. Uwan Tata Esteban. Itaman pa yan nagbunga iti ado. Urayak lang nga dumakkel pa dagiti bunga na. Tapno addan to ilakom ika ni Lolita nga asawa. Amom Jujaw, nasingpet kayo akaaruba. Saan akas kani Makoy akabsat mo? Kaslaawan ti kaaruba na. Tata? Di nakpayan pansinan no agsabat kamay. Nagadayaw ti nakaiturungan ti matana. Kasama ti bagbaga dagiti tattao dito lugar tayo, Tata Esteban. Angin, saan damot latang kaskaso? Sa bagay, no di nakayat amakita kan makasarita. Awan ti nasakit abakrangkaw. Adaken kuanan, no di nakayat ti makikaaruba. Jojo, kitaam ni Manong mo amakoy. Itaypay apo managna iti kamanggaan. Ha? Uwan nga agpaiso ha? Pasaray tanga din na dagiti bunga ti mangga. Itaman pa'y nga marubayan. Kunakman no dinan kayat ti bumaddak dito'y dagata. Sa balit agparparek na kanyak Lolita. Ha? Diyos ko, saan ko mapumudno ti adda iti isip ko? Sapay la ko matasahan, bakit? Anya nga minti pampanunutam nga aramidan ni Manong Makoy. Amangan mo kayat namanan nga aguman ti bunga dagiti mangga. Anya? Madlaw ko titigtignay na bakit? Bilbilangan na dagiti pinuun ti mangga nga adda bunga na.
Kumusta nga iti panang sarungkar mo kadagiti manggam, Makoy? Ayos bakat. Sigurado nga ado ti mapaglakwan ta kadagiti bunga ti manggak. Isu nga isagana mo dagiti langgut siya pangikargaan ta kadagiti bunga ti mangga. Ay, wala kay. Tainton sumarunong aldaw. Burasa kon dagiti bunga ti mangga. Siya kun amis mo ti umuli. Ta isupay jetang danak nga agburas. Kabaulam mo ti umuli? Kan adamot ti pagsukdal mo no na nga to di bunga ti mangga. Wen bakat. Agsagana ka. Tatulungan nak nga agburas. Anya ti kayat asawan da ito'y Makoy. Kayat mo asika ti mangburas kadagiti bunga ti mangga nga da iti arubayan ti balay ni Jojo. Wen ante. Uray adda iti arubayan ti balay ni Jojo ti mangga. Tasaan namat ako kwa. Na, apay anak ko nam ti kasta. Mulak dagi jay amangga. Isu asyak laang ti adda karbangan na amang buras kadagiti bunga na. Anya. Agtutubo ak payla idiim mulak dagi jay amangga ante suleng. Sungawan karbangan ni Jojo. Gamrod ka talaga, Makoy. Pulos ajak na puutan asika tinagmula kadagita amangga. Saan ka lang agom no dikat napeklan ka abuklis? Sumardang kan! No saan mula kabsat day di tatang? Pinapispisan kan. Nagbastos kan akan-akan? Ibagampayan kanyak ti kasta? Awan respetong kanyak abakbakatan? Bakbakatan ka aman nakibiyang. Di mo amuti sasawom. Iswasan na ko nabibiyangan. Saan ang mabalinday ta apanggap ni Manong Makoy, Auntie Suling? Wan nga raw, lapdam ti kabsat mo. Di mo ipalubos aburasan na dagiti bunga ti mangga. Wan, Auntie. Jak ipalubos. Gaputasan na ako ko dagiti mangga. Kunanakit din nga iso kano tinagmula ka dagiti mangga. Isula kano ti adda karbengan na nga agburas. Saan ang mabalin, Auntie? Alain mo't amin ni Manong Makoy ti kayat na. Talaga abastos di kabsat mo. Awanan respeto na kanya. Kabailan na kanupayin adangran. Anya? Dadailan ti ulo day chay Amakoy. Gapulaang iti basit atawid. No asino pa'y ginagsadot. Iso pa'y ti adaganas na ngagreklamo. Anya nga rod ti planom itang aramidan, Jojo. Padasak pa kasarita itinasayat ni Manong Makoy. Barang dumug kanyak. Panagkunak, di mon makasarita itinasaya at ti kabsat mo. Gaputa jay lapagsayaatan na ti pampanunutan na. Sana mabalin nga iso ti agnumar ka dagiti bunga ti mangga. Lapdak ni Manong Makoy. Jojo? Anya ka din dahito ang mapampanuno ti kabsat ka. Dakas at talagang ti ugali na. Aramidem ti kayat mo, gaputa si kati na una, Makoy. Burasan ta amin abunga dagiti mangga. Awan ti ibati ta. Talaga akas ta ti aramiden ta, bakat. Numailako ta dagiti bunga ti mangga. Sigurado nga adu ti kwartata. Wan iso asurutom amin nga ibagbagakken ka. Awan ti maaramidan ni Jojo. Gaputa di namot laam mo ti makiapa day jakabsat mo. Ipalubos ng tumutlaang nga agburas ta iti bunga ti mangga. Nulapdan nak ngay nga umasidag ka dagiti puon ti mangga. Ay katdang ramon Oy, Jojo. Nulapdan nak. Usarak dito imat ko abunang. Manong Makoy. Jojo, bye-bye amon ni Manong Makoy. Aramidin na ti kayat na. Basta saan kayo nga agpinatay. Mala, pumanaw kayon. Taburasan min dagiti bunga ti mangga. Anya pa ilater aramidan nyo, Jojo, Lolita. Nangagyumot siguro ti imbaga ni Makoy a pumanaw kayon. Makoy! Nangaton apasot ti ayan mo! Nagkutong asa nga tabat batayam! Di ka agdanag bakit? Kabalak da ito eh. Sok dalag pa'y dagiti daduma bunga. Matukulan na pagbatbatayam asa nga! Makoy! Tulungan ta kami! Itaray tayo yung hospital ti asawa! Kapag nga yung karuba! Anya ti mapaspasamak! Anya ti napasamak ka
ni Manong Makoy? Natinag ti kabsat mo. Manipod iti nangato pa sa timangga. Anya? Diyos ko, saan samot ang angas ni Manong Makoy? Anya? Natayo ni Manong Makoy. Nakaruti pa nakaito pati ulo na itinagdiswan na daga. Saan? Saan na mapalin namatay ti asawa? Jojo, Lolita, agkidawak iti pamakawan kada kayo. Gaputan na pasakit at tirik na ayo. Manang Pearly. Sapay lang kumata mapakawandak. Mapakawanda ka, Manang Pearly. Awanan ti rumbang apagdanagam. Pudnati ko na ni Lolita, Manang. Napakawandakan. Agyaman ak. Uray nagbalin kami adakas kada kayo. Marami julat tati mamakawan kanyak. Nagsayaat kayo nga agasawa. Tinapateg. Nagbabawi amon ti mading aramid mo. Kan nagkidaw kamutan iti pamakawan. Nangruna iti namarswa. Dayta ti kapatgan, Manang Pearly. Ti tao adakas ti aramid na, agkornon to, kat pagbabawyan na ti madi nga aramid na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.